master. Today is fishing day. Wala pang huli, bagong dating lang kami mga master. Buenos dias. Buenos dias, Zamboanga. Morning mga master. Piston, master, piston. First cut, master. First cut. Uy. Tara Muriete. Nong, first cut. Piston. Hey. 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 First cut. Tara Muriete. Buruan ka. Yan. Maingay ang truck master. First cut. Cooler ka na. Sir, bye-bye. Yan. Ha. Para kita one souvenir. Alright, alright. Alright, man. Sir. Ha. Good. Sir Joe, good morning. Rodi, good morning. Good morning. Uy, tadya. Ito ni master. Son. Ha? Meron yan. Uy, magandang isda. Lion fish. Lion fish, master. Lion fish, malaki. Yakit mo na yan. Pwede man kainin yan. Gante. Oh, yung tapa. Lion fish, master. Oh. Anong? Saka. Saka gani. Hindi lang diuli. Puta lang diuli. Saka gani ka. Saka gani ka. Saka? Kita ni tunok. Tara na. Cooler. Yan si master. Lion fish. Good na good. Pero delikadong isda. Oo. Cooler ka na. Para kay Nonong. Pwede man pero matunog lang. Ito nong. Amo tayo kami tunog. Oh. Oh. Ready na 5 kami ito? Oh. Ha? Okay. Yan pa si tunog. Okay. Uy, tagal si Ryan. Yan. Morning. Uy, ano yan, master? Ay, Laki ng butete. ito butete, kauto ah. Ay, oo. Kuwan pala yan. Hindi yan butete. Butamak ko, master. Dali ko Nonong daw. Okay. Good morning, master. Morning. Nong! Yan pa uno. Good job, master. Good guys. Bison. Good. Tarakito ah. Uy, ito yung bisti. Tarakito no, tarakito. Oh, na, tarakito no, na. Yeah. Oh, tarakito. Oh, tarakito. Uy, kiri pelya. Oh, na. Kiri murde nung oh. Uy, lumalaban. Uy, ano? Ha? Tarakito no, di ba? Ay, takay ka na, akyat ka na.
Yun. Bison! Let's go, master. Uy! Uy, master. Bison. Bawal sila nun. Okay, alright, alright. Alright. Cooler ka na. Kaya cooler ka na. Sako ka na. Ikaw sako na. You're cooler na. Yan. Pain muna. Pain. Kubal-kubal. Kamorde pasti. Kamorde master. Bata sa morde kubal-kubal. Good morning, Chamba. Morning, Master Rafi. Chambalan. Chambalan. Hello. Yun, piston. Tara Muriete. Malaki na. Good na good. Woo! Piston. Chambalan. Chambalan. Chamba. Alright. Ginetay zero, master. Magandang panahon. Araw ng isda ngayon. Yun. Tatlo na, master. Pain. Chambalan. Chamba fishing land. Yun. Hagis. Hagis. Woo! Yun. And then wait and wait. Abangan mga master. Ang si Chamba. Alright. Master Rudy, may huli na naman. Malaki na ang Tara Muriete. Good na good. Dalawa na. 2-0. He's on. Grande. Ayan, may season si Master. Lumalaban. Oy, Master. Good morning, Master. Oy, good morning. Ay, Tarakito, Master, Tarakito. Yan na. Uy, Tarakito. Nice. Tarakito. Yan. Sabi ko sa'yo, Master, ah. Season. Yes. Alright. Oh, ano masabi mo, Master? Good? Mapait, Mapait, Master. Good na good. Nice. Nice one. Good na good, Master. Good na talaga, master. Oh, sabi mo, Pison. Fish on. Yeah. Si Master Joke. Oh, ano yung style, Master? Tawag din, gapas. Yun, Pison si Master. Gapas. Yeah. Oh, good. Whoa. Pison. Nice. Tara Muriete. Oh, malaki na, Master. Good na good. Isa prang. Kala ko may isda na. Kalapin. Ano ba yan? Kala ko, Master, isda na. Kalapin. Hindi ah. Nguay. Sabiki sa'yo? Para tarakito. Tarakito. Uy, lumalaban. Malaki. Malaki, Master. Lumalaban. Yay! Hey! Huwag kang mawala.
Tabi ka dyan, tabi. Laki. Tabi. Jump. Ay! Malaban. Uy, ako talek lang ba? Ha? Napagigak lang ba? Nabari ka, master. Sige. Yay! Gawin nito kayo. Good na good. Wala, nabari ka. Balagbak, master. Yasin ko nila. Balagbak, master. Laway. Uy. Laway. Hay, salamat. Nakataray, natanggal na. Sayang. Salamat, nakatarakito din ako. Sa wakas. Uy. Nice. Woohoo! Nice fish. Uy. Buhay na buhay. Oh, si Master to, may uli din doon, no? May uli din si Master. Cooler ka na. He's on. Nakahuli din, Master. Tarakito. Sa wakas. Palagi na ng taramuriete. Goldfish. Na yun. Talakitok, Master. Nandito si Master, oh. Itong target ng talakitok dito. Oh. Target ng talakitok to. Tribali ang target. Experience din siyang makahila ng tarakito. Pero medyo may mas malaki pa dyan. Aabangan na lang sa susunod na kabanan. Abangan, mga Master. Baka meron pa mas malaki. Mayroon yan. Abangan, mga Master. Maya-mayang kunti. Shoutout pala sa inyo lahat, mga Master. Shoutout kay Albert. Shout out. Shoutout sa Team Salaw, Sambuanga Anglers, lahat ng anglers dyan. Kay Xiaopi, shoutout sa'yo. Hindi nagsipot si Xiaopin. Hindi nagsipot, di kami nakita ngayon. Shoutout kay Fatima, kay Ama. Uy, meron na, Master, umihila. Uy, ayan. Uy, Anong meron, Master? Ano yan? Wala. Up. Dali, Master, para meron. Woo! Huli man, pero may huli. May huli pa rin. Huli ang dating, pero malaking huli. Taramuriete. Ayun. Good na good. Hindi na zero si Master. May huli naman si Master. Yan na. Uy, ano yan? Ito na, Master. Uy, dandan lang, Master. Dandan. Yun lang. Okay, Master. Yan na. Sumabit, Master. Dito. Yan na. Taramuriete. Ayun, goldfish. Goldfish. Uy! Nice. Goldfish. Pwede na. Malaki na. start your party. Peace on. Pang-bistia. Oh, tingkat ang bistia. Tarakito. Ay, lumalaban. Anong isda to? Ay, lumalaban. Sana. Uy, taramuriete pala, malaki. Isan. Lumalaban din, oh. Lumalaban. Diyan na. Ano yan? Nandiyan na yung kapatid niya, Master. Nandiyan na kapatid niya. Sino yan? Kapatid, dalawa. Manirman. Yun. Iston. Tapos sila dos. Malaki na. Cooler ka na. Lupin ka na. Mataba pa. Good. This one. Telopen. Huli ka, Balbon. Nasaan ka na, Balbon? Ayan na.
Uy! Goldfish! Uy! Imbestiga yun, master! Huli ka, Balbon! Woohoo! Malaki mga goldfish. Good size. Huli ka, Balbon! Goldfish, malaki na. Yun. Uy. May talakitok pa, may balbon pa. Cooler ka na. Diyan ka na. Piston. Piston, master. Piston na naman. Hindi na-on yung camera. Nagloko-loko. Nagloko-loko ang camera. Woohoo! Bayang. Pero okay na. Nasa taas na. Arang muriat na naman. Favorite ni master. Tamba-tamba. Goldfish. Yun. Marami-rami na rin, master. Puno lang yan, okay na. Uy, marami-rami na. Uy. Yan, master, marami-rami na. Yun. Doon ka na sa baba. Yung tubig ko. Ito na kayo. Yan. Piston. Kain. Yun. Yun na. Gandil-gandil paun. Masyadong malaki ang pain. Yun, ang layo. Alright. Wait and wait. Hindi bait and wait, master. Wait and wait. Sabi niya tamba, wait and wait, hindi bait and wait. Abangan mga master. Uy, konti ang master. Wow! Konti. Malaki master. Grabe master, laki ng karamuriete. Ang laki. Sobra isang kamay. Sukat mo sa kamay mo. Sukat sa kamay. Sobra, laki. Nice. Piton. Piton si master. Sobra, isang kamay. Good size na good size. Oo. Kabado. Lo, kasaba. Kasaba. Ha? Bahala ko. Good size master. Grabe oh. No. Bigat ah. Oh. Good size na good size oh. Kondo. Tama na yan, master. Kumagwa master, kumagwa. Nauwaw na si master. Uy, natumba na. Grabe. Mano, pangansa. Ang barko master, pakiton tayo master. Ato, di magandang isda, toko. Toko master. Pahin ko choka. Yan.
Soka, master. Catch and release, master. Catch and release. Yan. Goodbye. Axe, master. Soka, bye. Pangan. Dito tayo, master. Kapas-kapas. Iban! Iban! Soka, master, pain. Soka. Maingay, master, ang barko. Sabi. Waki na, master, oh. Good na. Master, malaki na. Tawag dito kapas-kapas. Yun. Sobrang yan barko, master. Alright. Kay. Ini. Yun. Iton. Yan na. Si Chamba, dito pa. Malalaki pa sarap. Uwi na rin kami. Alas 12 na. Uwi na rin ako, Kapasir. Ito uli ni Chamba, oh. Di mala, konti lang. Marami yan. Pwede na. Uy, ano yung isa? Ano to ah? Pati yun oh. Ah, buko dulce. Ano yun oh? Na. Sige ko. Wala. Ay, makata. Itong huli ko. Turn. Ito lang huli ko, mga master. Konti lang. Konti lang huli ko, master. Tumatawag na sa akin. Sino kaya yun? Setzel daw lang tumatawag. Pero, sino yan? Sino yan? Ah, Setzel. Sagutin mo. Open mo. Wala akong huli. Wala akong huli. Sagutin mo, Setzel. Tagi po si Lomito. Sagutin mo, Setzel. Oo. Shoutout kay Master Edsel. Shoutout kay Master Edsel. Nandito sa cellphone. Matawag sa cellphone. Tumatawag. Fishing ka na, Master. Pati man. Oh, ayan si Master. Oh, ang daming huli si Master. Okay, Master. Dito, silipin ko yung huli mo. Grabe ka naman.
Oo, lang. Naknapating ang daming huli, oh. Hala. Grabe. Oh, may tarakito pala siya. Oo, dyan mo. Okay ng isda. Ay, yung palang ano, lion fish. Okay na, oh. Tingnan, ang dami, oh. Ganito, oh. Dami na master. Itong target ni Chamba. Grabe. Malamang babalik ka dito. Yan ang huli mo. Dami na master. Marami na. Kala ko nga, umiga sa barko. Huli pala yan, oh. Dami na. Okay na, alright na. Pisa na master, no? Piston. Nice. Dami. Talo pa si Chamba. Oo. Alright. Malakyan sa'yo master. Oh, pwede na. May tarakito tayo. Meron pang ano, istay yung matinik. Ano yun? Ang tawag yan? Ano yun? Ay, Ito, ista, oh. durian. Basta durian yan master. Kanatukan ba yan, o Ben? Okay na master. Okay na, okay, master. Oh, di mo pison. Pison. Yan, good. Yan mga master, ang dami nilang huli, master. Pison. So, uwi na kami, master. Si Nestor parang ayaw pa umuwi, ah. Gigil na gigil si Nestor. Laki ng atag ng fishing rod niya. Kaso hindi napuruan. Sobrang init, master. Pison na tayo master. Ah, ano yun, ang daming huli si master, oh. Dito yung kayo mo. Okay na mga master, uwi na kami. Shoutout sa inyo lahat mga master, mga followers ko, shoutout sa inyo lahat master. Okay master. Okay na master. Okay na mga master. Like and subscribe na lang master. Pison. Peace on master. Goodbye.